nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Kabayo, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:09 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Mamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Joefel, Joefel, Joefel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy! Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya't Aklan. Bugtaw na, bangon na. Good morning! Nagapangalagad eon programang Prangkahan, Aksyon sa Energy. Adlaw makaron Lunes, Enero 26. Baw, pilang adlaw lang. Limang adlaw lang. Goodbye, January na. Kadasig-dasig ro mga inadlaw ba. Daw kan-o eang ginsalubong ta rong bag-ong dag-on. In 5 days time, maga-goodbye eon kita sa January. Bukas eon aton nga mga linya it komunikasyon. Pwedeng-pwede eon magpartisipar. Mag-text sa 0928 125 7274. Live man kita, ha, sa amon karang Facebook page. Sa mga naka-like, naka-follow, and naka-subscribe na, pwedeng-pwede eon magpaabot ko inyo karang mga mensahe sa comment section aton karang Facebook Live. Uso eon nga mang Energy FM 107.7 Kalibo. Another manic Monday, mga kasimanwa. Ani sa mga early birds, sa mga nakabutwa eon, kapin eon gid sa mga nakahalin eon sa andang mga panimaeay, inabot ta it uean. Well, makaron nga adlaw karon Lunes. Baw, hay grabe man makon sa kabug-at rondaya ngarang ginpaabot katon nga mensahe. Ay, hambae ta mat-a ngani kung may mga ginakabaeak-an kamo rina. Sige, bring it on. Aksyon sa Energy! Dayang sambilog nga nagapangayo't update. Kung may investigation eon kuno rong aton karang LGU Kalibo, sa pagpanguna it aton karang Office of the Municipal Mayor. Kung naimbestigahan eon ayhan rondaya nga COA findings. May kaangtanan sa funds it Kalibo. Rong pagpahueam kuno't kwarta it kaban ng bayan ag pagretoke it mga official receipts para matabunan ro mga binuo nga kwarta. Aba. Energy Weather. Ay, dali lang. Aba. Aksyon sa Energy. May ganon. Prangkahan. Prangkahan. Oo, grabe ta kunong liquidation. Pangmatagalan. May mga alegasyon pa gid ngara nga nagapangayo kuno't kwarta sa mga kontraktor bago i-release rong mga tseke. Naimbestigahan eon baea kuno ra? Ay, ay, ana. Usisaon ta ra kung matuod nga may COA findings nga need gid imbestigahan rondaya ngara nga mga alegasyon. Over the weekend, ko maging busy ako sa pagpanata ta man sa selebrasyon it Ibajay Santo Niño Ati-Ati. Ugaling rong mga nagasueod nga mga ginapaabot katon ngara nga concern, sunod-sunod gid pa man. Ag naghalin sa iba't ibang Mga kasimanwa ta nga mga Kalibonhon, bukon niyamak sambilog. May ginpaabot katon ngara nga letter. Eaw ngara ang natagbuan, eaw man an amon kas, magkakaroon it SM sa Kalibo. Ha, una man na sa may Mabilo. Akon siin. Ay, tama man na kas, SM gid man, sementeryo sa Mabilo. Prangkahan. Prangkahan. Ay, natumod ta rong eubot hambaeon. Ay, wa man makon maeain karon. No, ay, duyon makon nga gina-mean mo, eubot mong hambaeon, hay rong crematorium nga haron insigida eon rong pag-obra. Tama ka man na karon, kas. Ay, di palakpak ro atong dueonggan. Tama, may tama gali ako. Aksyon sa Energy! Pero hara ngani mana rong pangutana ay, eabaw sang dag-on eon mana ro amon nga ginpaabot karon nga concern sa opisina ni Mayor Sucro from the concerned citizen of Barangay Mabilo. Unang-una mana ginapadayon ron, ag haron daw eaban-eaban eon mana rong porsyento nga matapos rong construction. Pero una gid mana namon karon nga concern, lack of public hearing. Ag ro sambilog pa mana namon karon nga ginpaabot nga concern, rong aso nga nagagwa sa ana nga chimney. Nga may mga residente mana nga nagareklamo ay grabe rong hugom. No, nag-try mana sanda kato nga mag-dry run siguro mana nga rong hugom kasakit-sakit mana sa ilong, daw may ginsunog nga mga chemicals. Daywa man lang mana ron sa concern pa nga ginpaabot namon kato. Up to now, concern man sa gihapon. Prangkahan. Prangkahan. Ay, sumabay pa rong pangutana man it aton ngara nga mga taga-Kalibo Public Market. Kas, limang adlaw or kahapon, an-om adlaw lang mana, February na. Hay may sambuean pa makon sa February, ham-an? Hay wa man kamon it update kung matuman gid rong henyo ngato it kontraktor rong Rotaflex Construction and Development Incorporated nga extension nga matapos eon kuno nanda ron by February of this year, agud makabalik eon mana kami. Matya wa eot mana ginaistoryahi. Ag sa amon mana nga pag-ilinagi una adlaw-adlaw, nagatueokan lang mana kami sa mga kaibahan nga mga negosyante sa public market. Ay daw indi mana kami kapati nga February tapos eon gid ron, ag pwede eon kaming makaistar, este, makabaligya una't uman. Baw makon hay ginatambakan niyo ako sa inyong mga concern ngara. Kabii, gin-send man katon daya ngara. Atagbuan man ako ay gin-screenshot gat ngani ra't concerned citizen naton sa ana it Halavera Network nga post. Almost 1 million man gali mana ron. Ag kabay pa mana nga bukon it duyon ro ana nga final output. Hopefully mana maayos pa ra. Referring dikaron sa arko nga ginbutang sa may Barangay Pook, kat dayon baga paagto sa port ni lusyutan ngato nga wa man ngani nagbuhay, operate. Paagto man dayon gapos sa may Pook Jetty Port. Matsa indi mana kami kapatikas nga duyon eon rong final output karon. Hay wa man mana ta makita abi nga perspective. Ngani nagakangawa mana kami nga ham-an it almost 1 million gid ana rong budget para sa duyon nga arko nga indi ngani mana siguro kaubos ron it 100,000. Ba, nangusisa kita. Hay maabo nga mga nagtuhaw nga concern. Tama baga mana nga duyon rong nakabutang? Ano mana una ron, boundary it Kalibo ag New Washington? Amat Kalibo eat-a mana rong word nga nakaangkla, nakapilit dikaron sa arko. Bisan lang kunta mana binutang to Kalibo o to Pook Jetty Port ng Bagong Kalibo. Ay matsa masag-an ta mana nga boundary, mas mayad pa mana binutang lang rito ron sa may boundary Tambak ag Mabilo, Kalibo. Ay wa eon mana rikato the signage ay or ark ay winasak pag road widening. Ay paano ninyo makon nahambae nga almost 1 million gid rong pondo karon? Ay kundi gin-agtunan ta lang anay. Ay rito sa andang nakabutang nga dayang billboard project, ron title, Construction of Welcome Arch. The cost is 998,061 pesos and 62 cents. Ay, almost 1 million gid man gali makon. Aksyon sa Energy! Well, daya ngara kung nagkasaga ron o agayuson pa ron, agud magmukhang close to 1 million man baga. Bukon it makaruyon nga bisan makon 100,000 hay basi igo eon, ha? Aksyon sa Energy! Ay, perte. But wait, there's more. Prangkahan. Prangkahan. Gapangayo man it update. Makon iya mat kakon ta kamo pinangayo it update. Ano ako, taga-munisipyo? Ano ako, kontraktor? Ano eon man nakas rong update sa ati-atihan na gymnasium nga ginaobra sa may Barangay Nalooc? Ay, dali eang kimakon, ay wa pa't akon nakalibot-libot rito sa may Barangay Nalooc. O, hara man nakas, o, as of January. Haron mana ro itsura ito, matsa inaywanan ninyo man mana. Ay basi wa pa't pondo for the second phase or third phase in your face. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Alas 6:28 na. O, tutok, banwa. Ay, sa kaabo sa mga concern ninyo ngarang ginpaabot. Hapuon kita kara it eagas. Hapuon kita it eagas sa mga concerned individual nga kinahanglan maka-explain kara. Pero indi ta man pag-untatan, antes makatao gid sanda it kaklaruhan, agud uwa't mga kung ano nga speculations rong nagaguwa nga eaban or puro gid ngani negatibo. Prangkahan. Prangkahan. Oh, standby. Mabuhi anay kita pila ka mga reminders ag aton nga pagapanumbalikan. Mapili kita anay tutukan ta. Standby. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, kapartner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay po kami nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi, mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, Sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling it ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower. Made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:37 in the morning. O, bag-o anay rong natipon nga mga balita ni kasimanwang Vanessa Paderes. Good morning anay sa aton nga mga suki nga mga tagpamati, kasimanwang Annalie Tapikan, mayad nga agahon. Also to Ninong Vince Imahe and to my Ninang Maria Lenny, kay Juvie and Jaya nga nagapamati katon sa California. Good morning kay Kagawad Michael Villanueva Solina, maeamig ag maeasa nga agahon, Kas Joefel, ag keep safe sa tanan. Ian Kim Regalado, pa-shout out kuno kay Ian Kim, good morning. Ninang Maria Lenny, nga first honor gid sa aton nga comment section. Good morning from Pinas. 6:38 in the morning. Sayuron ta anay ro mga natipon nga mga balitaan maghalin sa field, sa paglibot-libot riya sa kabiserang banwa't Kalibo ag pila pa ka mga kabanwahanan iya sa probinsya't Aklan. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa with your report, i-energy mo na. Kasimanwang Joefel, daywa ngani karon ka mga binatilyo karon, no, runa sa korte sa magkahiwalay karon nga buy-bust operation iya sa aton karang first district it aton karang probinsya it Aklan. Una sa raday kara, Kasimanwang Joefel, sa raday karang sangka high school student, no, maghalin dikara sa may Oyo Torong Street, dikara sa Poblacion Kalibo, nadakpan raday karang sangka estudyante nga it aton karang Kalibo PNP, no, sa ginpatigayon karon nga drug buy-bust operation ku ray karang January 24, adlaw karon it Sabado, Kasimanwang Joefel. Sa aton karang pagkakilala sa day karang biktima hay sa alias lang nana kara, Kasimanwang Joefel, aton imaw ra pagatawagon nga si Renz, Kasimanwang Joefel, 20 anyos, ag imaw residente karon it Barangay Poblacion, iya sa banwa karon it Kalibo, Kasimanwang Joefel. Sa day karang buy-bust operation nga ginpatigayon it aton karang Kalibo PNP, nabaknangan it sangka sachet karon nga suspected shabu ro day karang suspect, kabaylit day karang 1,000 pesos karon nga buy-bust money, Kasimanwang Joefel. Samtang sambilog pa gid karon nga sangka sachet man it suspected karon nga shabu ro na-recover sa pag-body search it aton karon nga mga awtoridad, kun siin ngani nabuo karon do 3.2 grams nga kabilugan karon nga nabuo sa operasyon nga may street value karon nga 21,760 pesos, Kasimanwang Joefel. Ag sa katungaan ngani kara it day karon nga inventory, Kasimanwang Joefel, based man sa aton karon nga nabuo nga information, hay nalipong ro day karon nga subject person, Kasimanwang Joefel, ag agi man ngani karon nga ginrespondihan ra, ag gin-assistaran it aton karon nga BFP Kalibo para ngani taw-an karon it medical nga atensyon ro day karon nga suspect, Kasimanwang Joefel. Sa aton karon nga pagkakilala man mismo, no, sa day karon nga suspect, Kasimanwang Joefel, hay nagaistar imaw ra sa ana karon nga tiya sa nasambitan karon nga lugar, ina karon sa may Oyo Torong, Kasimanwang Joefel, ag ana ngani karon nga tatay man lang man ro nagasuporta ngani kana karon. Ag siyempre, aminado man da ana karon nga lola, Kasimanwang Joefel, nga uwa gid ngani man karon ha tutukan it mayad day karon nga suspect, no, sa ana karon nga mga aktibidades, ag siyempre sa ana karon nga mga barkada nga ginaibahan man, Kasimanwang Joefel. Ag ngani nakibot man sanda karon nga subject gali sa day karon nga buy-bust operation day karon nga binatilyo, Kasimanwang Joefel. Samtang kulong makaron sa aton karon nga lock-up cell, aton karon nga Kalibo Municipal Police Station day karon nga binatilyo ag mapangatubang ta ngani imaw ra sa kaso karon nga pagabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Kasimanwang Joefel. Samtang sa pihak man karon nga buy-bust operation, no, nga ginpatigayon it aton karon nga awtoridad, sangka estudyante man karon do nadakpan it day karon nga marijuana dikara sa may banwa it New Washington, gabii man ngani karon it Sabado. Bali magkasunod sanda ra, Kasimanwang Joefel, pero sa magkahiwalay man karon nga operation. Nabaknan it aton karon nga mga awtoridad day karon nga binatilyo, day karon nga estudyante it marijuana dikara sa may Sitio Dumngog, kara sa may Barangay Tambak, ina sa may banwa it New Washington. Na-recover sa day karon nga estudyante ro pugo karon ka sachet nga mga marijuana, kun siin ngani karon wago ro nabuo maghalin sa ana karon nga sling bag nga suksok, Kasimanwang Joefel. Ag day karon nga estudyante, suksok pa ta ngani nana ro ana karon nga ID lace it day karon nga sangka pribado nga eskwelahan iya sa aton karon nga banwa it Kalibo. Ag sa aton karon nga pagkasayod man, dati man ngani karon nga nadakpan day karon nga estudyante it sa magkapares man karon nga kaso, sa day karon nga pagbaligya man day karon nga marijuana, Kasimanwang Joefel. Okay. Samtang sa aton pa gid karon nga dugang man nga report, sangka panimaeay man karon do nasunog dikara sa may Sitio Ari karon sa may Camia Street, dikaron sa may Barangay Poblacion, iya sa banwa karon it Kalibo, pasado alas 4 karon it hapon it Sabado, kasimanwang Joefel. Sa aton karon nga pagpanawag sa aton karon nga BFP Banga, alas 4:54 karon it hapon it Sabado karon, natabo rondaya karon nga sunog. Ag rondaya ngani karon nga baeay, kasimanwang Joefel, hay one story man ura, ag concrete mat-a ngani. Dugang karon nga impormasyon, hay may mga naka-plug karon nga mga appliances, kasimanwang Joefel, no, nga inaywan rondaya karon nga magpamilya kasi ngani nag-attend sanda ra, kasimanwang Joefel, it family reunion. That's why nga ra dakol nga mga appliances ngato, ra dakol nga mga nakasaksak nga appliances hay inaywan ta karon, kasimanwang Joefel. Rondaya karon nga tag-iya it panimaeay hay ginkilaea kay Ramon Regno, 74 years old, ag residente man to sa nasambitan karon nga lugar, apat bilog sanda karon nga nagaistar sa rondaya karon nga panimaeay, kasimanwang Joefel. Rondaya karon nga nadagsa hay ana karon nga mga appliances, ana karon nga aircon, ag iba pa nga dakol nga mga appliances, kasimanwang Joefel, kag lakip ra ang dakol nga mga eambong man, kasimanwang Joefel. Ag rondaya karon ngani nga information hay partially burned rondaya karon nga panimaeay, kasimanwang Joefel. Ag base man sa operational manual it aton karon nga BFP Banga, umabot sa 150,000 ro inaywan karon nga danyos it rondaya karon nga sunog, kasimanwang Joefel. Samtang under investigation pa, no, ro ginhalinan it rondaya karon nga sunog, kasimanwang Joefel, kasi rato nga ginhambae naton kaina nga mga naka-plug nga saksakan hay ginaimbestigahan pa man to it aton karon nga BFP Banga, kasimanwang Joefel. Initial findings pa lang to, ongoing pa rondaya karon imbestigasyon. Nasa 150,000 kara, kasimanwang Joefel, ro inaywan gid karon nga danyos it raya karon nga sunog dikara sa may Camia Street, dikara sa may Barangay Poblacion, Banga, kasimanwang Joefel. Pero duyon karon nga amount hay anat at BFP ron nga assessment, no? Ag posible pa ron nga magkaiba sa declaration man it mga damages it tag-anat panimaeay. Kung magpasa karon it affidavit rondaya karon nga tag-iya it panimaeay, hay posible pa nga magtaas ra, kasimanwang Joefel, rondaya karon nga inaywan karon nga danyos it rondaya karon nga sunog, kasimanwang Joefel. Siin nga banda natabo rong sunog? Dikara sa may Camia Street, dikara sa may Barangay Poblacion, iya karon sa may banwa it Banga, kasimanwang Joefel. Okay. So, sa aton man karon nga pagpanawag sa aton karon nga iba man nga mga municipal police station, hay so far, kasimanwang Joefel, karon nga weekend hay wa man karon mga reported pa nga mga insidente, aksidente, sa pila karon ka mga municipal police station, sa pila naton ka mga kabanwahanon, iya sa aton karon nga first district it aton karon nga probinsya it Aklan. So, raya aton sunod-sunod eang gid ro mga buy-bust operation nga ginapatigayon, ano? Grabe it amakon balik kumat ana ro mga adik ngara, ro mga pusher ngara, no? May suspected shabu, may marijuana. Agos tanan lang gina, ay. Dumasubo-subo tani kara, kasimanwang Joefel, no, sa rondaya kara nga mga buy-bust operation naton ngara, hay estudyante ag mga binatilyo gid sa anda karon nga edad ngara, kasimanwang Joefel, hay na-involved sanda sa makaraya nga aktibidades, which is bata pa ta ngani sanda ra, kasimanwang Joefel. Alarming karon, kasimanwang Vanessa, pag ro mga nadadakpan ngara nga mga subject sa buy-bust hay ra mga estudyante. Most probably, ro anda karon nga mga parokyano is kapareho man nanda mga estudyante. Ngani duyon ro alarming, no? Duyon pa ngani, kasimanwang Joefel. Ag syempre, sa anda karon nga mga ginaibahan man hay, syempre, sa anda karon nga edad, hay anda man karon nga magiging kaibahan sa makaraya nga aktibidades. Syempre, ro mga kasing edad man nanda karon, kasimanwang Joefel. So, daya anda nga mga nabibiktima man dayon. So, kunta, no, daya ro matutukan mayad, no, it aton karon nga mga awtoridad kasi ngani sa sunod-sunod karon nga buy-bust operation, ag raya ta karon nga mga estudyante, ag raya karon nga binatilyo sa anda karon nga mura karon nga edad, kasimanwang Joefel, hay na-involve ta sanda sa makaraya nga aktibidades, kasimanwang Joefel. Tutukan, no? Ag indi gid paghugaton nga maging huli na ang lahat. Hay kung magbuhay pa ron, ag maadik ro mga parokyano ngato, kapin ro mga estudyante, hay malisod eon dayon bugtuon man ro anda nga pagiging adik sa mga illegal nga droga. Ngani hangga't maaga pa, matapna eagi. Nagiging ano man de, kung may madakpan, ag kung sa tono mat-a magkanta, ay duyon, may mga masunod dayon nga mga nasa sakote, no? Sandig sa andang ginpangaeanan sa lyrics it andang kanta nga sa tono. Ngani sunod-sunod dayon ro mga buy-bust ngara sa pagsakote sa iba pa nga mga pusher. Ay, iya eang sa Kalibo, bukon eang, I mean, it sa Kalibo, may sa iba pang banwa, no, nga insigida makaron ro nga gina-conduct nga buy-bust operation. Daw may lima gunhingan, sunod-sunod, no? Puro buy-bust. Grabe. Oh, grabe tani, bangod Kasimanwang Joefel, bukod sa buy-bust, hay may search warrant pa, no, sa mga nagahupot kara it mga illegal karon nga baril, Kasimanwang Joefel. So, grabe it amakon kara do, kara nga weekend, hay sunod-sunod gid ro mga naaresto it aton kara nga mga awtoridad. Siyempre, ano man da, achievements man da sa aton kara nga mga kapulisan, Kasimanwang Joefel. Kasi ngani, sa anda karon nga operation, hay amat-amat karon nga nadadakpan ron kara nga mga persona nga ina ngani sa anda karon nga mga illegal nga aktibidades, Kasimanwang Joefel. Makasubo pa abi, no? Madakpan. Okay, ma-avail it ginatawag nga plea bargaining agreement, no? Amo magatino eon. Ay, after couple of weeks, no, a month, haron eoman, balik eoman sanda, easy money kuno, naadi ko niyan, ag ro makasubo pa, Kasimanwang Vanessa, ro mga nakukulong ngara, no, mga nadadakpan. Aba, nagaeapad pa ro andang scope, no, nagiging training ground pa rong rehabilitation, hay nakakamit man sanda ito it ibang mga supplier, ag pagguwa, hay nagaeapad eon, nag-networking eon sanda. Duyon pa ni, Kasimanwang Joefel. So, kabay no nga rondaya kara nga mga, especially sa aton karang mga estudyante, mga pamatan-on, Kasimanwang Joefel, hay matutukan gid, especially sa anda karon nga mga parents. Pero syempre ngani, Kasimanwang Joefel, hay may anda karon nga mga kanya-kanyang desisyon man, no, sa anda karon nga mga ginapili, ginaibahan karon nga mga barkada, and syempre sa mga aktibidades nanda karon nga outside anda karon nga mga parents, Kasimanwang Joefel. So, abi nanda, mga misconception baga, ay marijuana man lang mana. No, duyon baga sa mga batan-on man karon, kapin mga estudyante. Eam ta nanda rong kabug-at, no, it penalidad kung marijuana eang hay iba compare sa mga shabu nga ginatawag, no? Hay still illegal drugs man gihapon don, ag pareho man lang eon pag-atubangon karong penalidad. Duyon pa ni, Kasimanwang Joefel. So, duyon aton kara nga maihatod karon nga report, Kasimanwang Joefel, maghalin sa aton kara nga area of responsibility sa Kaita Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with Kasimanwang Jenelyn Gano. Ako man si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian ta si Kasimanwang Vanessa Paderes sa ana karang ginplastar nga mga natipon nga mga report. Alas 6:50, 6:50 in the morning. Medyo naghugaw eon rong kaangitan, nag-aywan it mamasa-masa nga mga karsadahan. Ngani maghaeong sa mga motorista, kapin eon gid sa daywa eamang rong gulong nga ginamanehar ay madanlog rong karsada, maging defensive driver. Oy, congratulations anay sa mga nagdaeaog ay mga bukaton nga mga nagapangutana it nangin resulta sa ginpatigayon nga Ati-Ati Group and Float Contest sa selebrasyon it Ibajay Santo Niño Ati-Ati Festival kahapon, rong finale, the highlight, adlaw ta Domingo. Ag sa mga nagapangutana katon kung ano nga mga grupo ag float rong nagdaeaog, abaw hay daw tinake home ta tanan it Barangay Naisod. No, ay sanda rong nag-first place sa Ati-Ati Group. Sa ana man anay. Mayad gid man abi rong mga taga-Naisod, anda nga mga ati ngara magsaot-saot, no? Abo gid nga mga talented nga mga dancers una sa may Barangay Naisod. Ngani sanda ro nagdaog sa category it Ibajay Ati-Ati Group Contest. Pero sa best float man ana, ay rong Barangay Laguimbanua rong nagdaog. O, balikan ta sa Ati-Ati Group, rong grupo ang pinakamayad nga nagsadsad sa mga karsadahan na sa banwa't Ibajay. Ro nagdaog rong Barangay Naisod. Second place rong Barangay Laguimbanua. Third place rong Barangay Bugtong Bato, pang-ap-at rong Barangay San Isidro, pang-lima rong Barangay Unat, pang-an-om rong Barangay Kulong-Kulong, ag rong pang-pito rong Barangay Regador. Sa best float mat-ana rong nangin resulta, rong nagdaog bilang first place rong Barangay Laguimbanua. No, manami gid man ro anda ngarang float nga ginpresentar. Ag rong Barangay Bagacay nabuo rong second place. San Isidro rong nag-third place. Rong sa fourth place rong Barangay Ondoy, ag rong panglima rong Barangay Kulong-Kulong. Bali 18 tanan ka mga float rong ginparada sa rondayang Ibajay Float Contest sa anda karang ati-atihan. Alas 6:54 na. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Makon sa kaabo-abo ngara nga ginpaabot katon nga concern, amat-amatan ta. Bisan hapuon makon kita gagas kara sa mga concerned agencies, concerned individual. Hay tinguhaon ta gid, no, nga mataw-an ta kaklaruhan. Agud both sides sa ginatawag naton nga patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Maiplastar ta't mayad daya ngarang concern. O sa mga may concern man nga gustong tutukan gid naton, kung napaabot ninyo eon, adlaw-adlaw pamati kamo, ha? Hay bulok man nga iakot ta tanan, no, sa sangka plastaran eang, hay basi indi baea kita magkaintindihan. Daya ngara nga ginpaabot katon anay nga concern. Sa rondayang yaon kuno nanda hay SM rong ginapatukod. Hay tagbuan kita gabii. Hay SM gid man mana kas SM. Pero bukon at Showmart, bukon at Supermalls. Sementeryo sa Mabilo. Hay wa man ta mana ta mangain karon. As long as magasunod sa tamang proseso ag indi iisantabi rong ginatawag nga legalidad. Kung may pumaldo mat galing mana, uusigin na lang ng konsensya. Prangkahan. Kung may una. Aksyon sa Energy. Ay, grabe ta mana, sobra sang dag-on eon ro amon ngara nga ginpaabot, no, nga concern through black and white letter. O, pero hasta ngani mana makaron, concern man sa gihapon. Kakasaligbat eang gid it aton nga mga negosyante sa Kalibo Public Market kung public hearing ro inyong ginausoy. Ay mao man do natabo kamon iya nga mga vendors, daw wa man kami maka-attend, daw wa man ginpatawag kamon nga public hearing. Hasta na-delay eon rong project. Ag hara mana kami nagahugat-hugat man nga kabay pa matuman gid it kontraktor rong Rotaflex nga rondaya nga masunod nga bueat February hay matapos eon gid ron duyon ngaron nga bagong Kalibo Public Market ag sa amon man mana nga pagbalik. Pila pa ka mga concern sa rondaya karang crematorium nga ginaobra rina sa may Barangay Mabilo. Inumpisahan niya gid abi mana ron kas. Okay. So, kilaea ta. Oo, kung sin-o rong naging middleman, broker nga ginatawag sa pag-purchase it duyon ngaron nga eugta. sangka politiko man. Ay mahambae man it imaw ra nga ano man ta ra akon. Ay, nag-broker, nag-middleman man lang man ako. Ay, siyempre, gapangita man. No, klaro man ron, siyempre, nga may komisyon ka pag nagiging broker ka. Rong indi gid man nakabaton-baton karon rong presyo it eugta. Bisan ngani man rong mga giant shopping malls kato nga nagausoy man mana it mga eugta iya sa Kalibo nga pwede nandang tukuran it andang nga negosyo. Ro andang nga offer mana karon dati, 3,000 pesos, no, per square meter. Ag dapat mana kung gobyerno rong nagabakae, ay mas manubo dapat rong kantidad, no, anda gid nga tinguhaon, no, nga mabuoe sa manubo nga presyo. Ay kon rong mga private entity ngani, duyon nga mga negosyanteng multi-million or billion rong puhunan, ay duyon niya man rong offer kato sa tag-ana't eugta, di ba? 3,000 pesos, ay uwa nanda pagbaligyaan, ay mas manggaranon ta mana ro aton kara nga kabiserang banwa't Kalibo, ay rong anda ta manang pagbakae per square meter ay 7,500. Aksyon sa Energy! O, hay kung ikaw man tag-ana't eugta, siin mo ibaligya, di ba, sa 3,000 o sa 7,500? Grabe, no? Dinoble rong 3,000, giabaw pa't 1,500. Ba, tapos hambaeon ninyo nga wa't kwarta rong Kalibo, nga kaya ngani mag-purchase it makaron nga kabahoe nga kantidad, pierde pa rong mga private developer ngara. Matsa may nakasugid ngani kakon karon dati, naga-flashback man kakon nga sanda rong nakabakae it adjacent nga eugta karon. Nga daw duyon man rong kantidad, 3,000. Oo, pero kon ro aton nga banwa't Kalibo ro manggabakae, ay, ano, small time. Di ta kami't mga 3,000 ngaron. Tag 7,500 per square meter, do kaya namong ipagwa agud mabakae duyong propiedad. Aksyon sa Energy! Ay, sayd man naton, indi man naton matago ron. Hambaeon ko man o sa indi, klarong-klaro, mas mabahoe rong kantidad, mas mabahoe man rong tipos komisyon. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Ngani more project, more development. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Ay, sayuron ta, no, sa mga nagpirma ngara ay nasa 150 plus kuno sanda ra. No, nga sobra sang dag-on eon. Tao kung ano eon anda kara nga mga nangin reaksyon. Para sa content it anda nga letter nga ginapaabot. Sobra sang dag-on eon matuod, January 5 pa last year da na-receive, no, it aton karang Office of the Municipal Mayor iya sa banwa't Kalibo. Sa introductory part pa ngani, oh. But of course, address kay Mayor Sucro. Greetings from the concerned citizen of Barangay Mabilo. We, the residents of Barangay Mabilo, respectfully write to express our concerns regarding the construction, ngaron eon ngani patapos eon, of the municipal crematorium within our barangay. we would like to bring to your attention the following issues that have caused anxiety among the community. Nabuong eon ba rong anxiety nga to? Aksyon sa Energy! O na-prolong pa? Prangkahan! Prangkahan! Ani naga-flashback man sa aton nga mga negosyante sa Kalibo Public Market. Pagha-mensyonar ta rong number 1, ay, pila ra, may number 1, may number 2, et cetera, et cetera. Rong number 1 concern nga agi, daya ngara nga mga nagpaabot it sueat. Lack of public hearing. Ay, same, same eang man kita. Parang nagtuhaw gid duyon ngaron nga crematorium, no? Tag kasagsagan ngato it COVID-19. No, ngarong mga apektado nga mga binawian it hueang mga kinabuhi. It's either ihubong agi 6 feet below the ground or i-cremate, no, agud indi eon mag-spread rong virus. And during those days, ay need pa gid eon sa Iloilo, no, rong mga binawian it kabuhi nga mga nabiktima it COVID-19. Agud idto ngani iga-cremate. Duyon nagtuhaw rong idea nga dapat iya sa kabiserang banwa it Kalibo, iya man sa probinsya it Aklan, hay may pasilidad man, no, nga ginatawag nga crematorium, agud pwede eon nga ma-cater iya eang sa probinsya it Aklan. Natapos na si COVID-19, ay at least una mat-a gihapon don, no? Pahilayo eang nga may matabo uman nga delubyo, nga may virus uman nga nagakalat, kaparehas ku COVID-19, indi eon ron ipahinugot ni Señor Santo Niño, di ba nga? Uwa man mana kami kas it pagbaeabag. Ro amon eang gid mana nga ginapaabot hay rong legal nga proseso ag pamatian man kami. Ay, naga-flashback lang gid kakon, kasimanwang Ivy. Naga-flashback lang gid kakon ro inyong hinaing man kato. Pamatii man mana kami. Gasakit gid mana amon puwak, sininggit, indi gid kami mabatian. Aksyon sa Energy! Well, sa mga gusto magtao pa dugang nga impormasyon, ag pila pa ninyo ka mga concerns nga gusto ninyo paabot, ay kita magiging channel man sa pagpaabot sa mga natungdan ku inyo nga mga concerns. So be it. Ginhambae ta ngani nga bring it on. Ay, tagsambilugon ta ro mga concern nga ginpaabot nyo. Once nga mataw-an it sabat rong sambilog, komporme o sa indi, mag-umpat man kita sa pila pa gid ka mga concern man ninyo nga ginapaabot ngara, nga hagos adlaw-adlaw nyo lang nga ginasupae kita. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Manami mana kas rong almost 1 million ngaron nga ARC. Kunta mana may maka-eksplika. Hambae ta ngani kinyo tanan ron. Usisaon ta, pangayuan ta't sabat. Ay Alas 7:07 na, hasta anay kita dikaraya makarang adlaw Lunes. I mean, 7:08. Sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Hinaga, tutok uman. Aton anay nga reminder, o, mga kasimanwa, rong DTX 500. Makabulig sa pagtinlo sang imo atay, paagi sa pagkuha sa mga toxin halin sa aton ginakaon kag ginainom kada adlaw. DTX 500 ang may pinakamataas nga ORAC value, gani ini ang power antioxidant nga amo naman ang nagasilihig sa mga free radical sa aton dugo nga amo ang kabangdanan sa pagka-damage sang aton atay. Ngani, mga kasimanwa, sa DTX 500, ikaw ang protektado sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, amo naman ang kabangdanan sang cirrhosis of the liver ukon kanser sa atay. Ngani likawan ang paghubag sang imo atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. Ro DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refenders Building, una sa may Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Recap ta anay rong draw result it Small Town Lottery kahapon. Alas 12 it hapon ag alas 7 it gabii kabii. Sa mga nagahueat-hueat naton nga mga tayador, ara rong nangin resulta alas 12 it hapon nga draw kahapon. The two winning number combinations in exact order. Number 21 and number 24. 21 ag 24. Sa alas 7 mat-ana it gabii nga draw kabii, ara man ro nangin resulta, in exact order man sa gihapon. Number 39 and number 11. 39 ag 11. Ngani duyon ro mga maswerteng numero nga naggwa sa draw kahapon, 2 p.m. and 7 p.m. draw sa ginpatigayon nga STL draw for Aklan it lehitimo ag solamente nga partner it PCSO iya sa probinsya it Aklan, rong Great Lion Gaming Ventures Incorporated. 7:10, tomorrow again. Aton nga naging kaakbay sa paghatod balita, Kasimanwang Vanessa Paderes, sakit patrol nga ginamanehar ta man kara nga navigator, Kasimanwang Jerome Lastimosa. Ako man nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Overall supervision ta man kara nga pinalangga nga CEO, Kasimanwang Apol Zaraspe III. Ako man si Kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.